Rumah kalau gua orang ngoh mah orang yang ngoh. Buluk begini. Tangga ini kalau suka bekas pemakaian bukannya ditaruh di tempatnya malah ditaruh di sini. Up deh. Usahain banget pada. Ya. Ampun, dah. Assalamualaikum. Ki, Kimbet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai deh kebangetan bae lagi nih. Kurang lagi repot, ge. Ki, Kimbet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Cip, ada apa? Ini teman saya ini. Sakit. Tahu ini, tolongin lah ini. Duduk lah, duduk, duduk. Duduk, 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 duduk. Ki, Emang apa ini temen lu, Cip? tahu ini Ki. Udah 2 hari mengkek baik, wak wek baik. Ya buset, nemen murun ya. Nah, mana Ki? Coba gue lihat dulu. Coba telentang, tong. Ya Ki, dicek-cek Ki. Siapa tahu ada yang koslet ini. Buset, Ki. Itu kagak salah. Ngomong-ngomong itu abu-abu lockdown itu pakai masker di biji mata. Ya, lu mau tahu-taunya. Ini malah lebih nemen dari corona. Lah, emang ada yang lebih ganas lagi dari corona, Ki? Hat, rewel buat lu ah. Gue mau pakai masker di sini gitu. Lihat tuh mata gue tuh bintit tuh. Udah ini angkat dulu. Biar di sono, biar gue doanin. Aduh, pinggiran, pinggiran. Pinggiran ini. Ke sini. Hat, di awak gede banget, keringkih banget. Awak pakai belagong. Iya, emang ini bocah mula-mulanya ngapa sih, Cip? Tahu ini, Ki. Pulang mancing jadi begini nih. Nemen ini mah, orang main di gelodogan memang banyak reriwa. Udah dijeksi ini bocah? Belum kan, Ki. Orang dia mau punya BPJS. Iya, iyalah. Orang-orang tapi perlu sih lu mah. Bocah udah kayak gini bukan dibikinin BPJS. Hat deh. Lu madepin sono, Cip. Biar gua doain dulu. Sono, sono, madep sono. Mari, iya, awas. Diam, diam, diam. Berabi ini mah. Diam, diam. Diam deh, diam deh. Bul kukus, bul kaula. Mampus digigit ulat. Gerbong raras, gerbong raras, ah, bong raras. Puh, mangkat dia. Puh. Nenek-nenek dari kidul, aki-aki dari lor. Nenek-nenek ngajak tidur, aki-aki buka ke kolor. Puh. Keluar lo. Keluar. Bambu kuning buat tembok, bambu hijau buat gombangan. Rawan kencing kagak cebok, laler hijau pada kondangan. Buah, mangkat sia. Ya elah, ini mah gue timbang dipantunin, bukannya diobatin. Aduh, rada anta bener dah ini berdua. Udah lu mejia. Diam, lagi gua doain ini. Pencet, Ki. Pencet, Ki. Lu, keluar lu. Keluar. Ya elah gue Cip, ngampul Cip, nyerah gue Cip. Nah ini bocah bukan kesurupan Cip. Lah terus? Nih gue kasih tahu nih ya. Oke. Nih, ini bocah matanya merah tuh ya. Kupingnya berala, giginya kuning. Mau salah lagi udah. Ada yang nelo, Ki? Lah, bukan. Lah terus ngapa, Ki? Ini mah temen lo, mabuk tai. Ah, dia nyedotin sepiteng bae sih. Ah, gue.